Хаадьаҕай оҕус, сайгыччы соҕус, айаннаан аласпар тиэрдий, но Былыргы кэмҥэ хаадьаҕай оҕуһу миинэр эбит буоллахпытына, билигин биһиги бары кэриэтэ тимир көлөрдүгэр. Онуоха тимир көлөбүт көлүөһэлээх эрэ буоллаҕына алааспытын булабыт. Сунтаардар бэйэбит уолбут Алексей Сон кэргэнинэн Катялыын 10 сыл аннараа өттүгэр бастакы шиномонтажтарын арыйбыттара. Аан бастаан суксид тимир көллөрүнэн түөрт көлүөһэ ылан кэлэн Саха сиригэр атылаабыттарын бу баар курдук күндүтүк ханыыллар. Онтон бэттээх үлэһит ыал бизнестэрин сайыннаран бу күннэргэ бу баараҕай эбийиэк тутуллан аһылынна. Олус үчүгэй кофе массыыната турар, массажнай баар эбит. Уонна манна уолаттар үлэ бөҕөтө. Манна шиномонтаж, көлүөһэни уларытыы, көннөрүү үлэлэрэ тиһигин быспакка ыытыллаллар. Ону кытта көлүөһэ эгэлгэтин маҕаһыына манна баар. Үлэтим үһүс сыла буолла. Аны техника сыһыннаах буолуммун сөбүлээн үлэлиибин. Замена шин, ремонт шин. Продаем, устанавливаем на машине. Сервискэ киирээти кытта кэлбит дьон кэтэһэллэригэр анаан сынньанар түһүлгэ. Онтон иккис мэндиэмэҥҥэ көлүөһэ дойдута. Шиповкалаах, липучкалаах, сайыҥҥы, кыһыҥҥы кыра улахан массыыналар шиналара барыта баар. Ону кытта дискэлэр. Өссө сотору литьелар баар буолуохтара. Аны доҕоттор, манна эрийэн, көлүөһэ акаастыгын. Оччоҕо Горнайга, Үөһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Мирнэйгэ тиийэ буор босхо илдьэн биэрэллэр. Биһи көлүөһэлэрбитин быйыл Кытайтаһа акаастаатыбыт прямой. Ол иһин сыанабыт олох чэпчэки. Онтон Хунтаарга буоллаҕына манна элбэх такси сылдьар бэйэбит уолаттарбыт хунтаардар. Ол иһин ол хунтаардарын ыытабыт уолаттарынан. Ол иһин холобур биһи хазвоннуллар, заказтыыллар уонна ынараа Хунтаарга тиийдэҕинэ биирдэ төлүүллэр. Салайааччылар хостору киирээт, урукку мас чорооннорго хараам хатанна. Бу Алексей эһэтин Александр Сон хапсаҕайга спорт маастарын араас күрэстэргэ бэлэх эбит. Көрүҥүтүй бу Анна Ивановна уонна Степан Александрович чороонноро тураллар дии бу. Эп уонна буоллаҕына бу элгээбит махтаһуруун көрдүм уонна олус диэн астынным ол курдугуттан бу суоннар ыччаттара эһэлэрин аатын үйэтитэн бу үс көмө ыһыахха буолбуттарыгар биэрбиттэр эбит уонна элгээбит турар дии көрүҥүтүй эс үчүгэй. Дойдум ыччата маннык үлэлии-хамныы сылдьалларыттан олус астынным, өссө да ситиһиилэри.